udah kayak burung, dari dalam keluar berjemur disemprot, dari dalam keluar berjemur disemprot, masuk lagi ke dalam. Cuman kita kan bukan burung. Lah kalau burung dari dalam keluar disemprot, berjemur, dimasuk lagi ke dalam. Kalau burung mereka dikasih makan. Nah kalau kita dari dalam keluar berjemur, disemprot, masuk lagi ke dalam, siapa yang mau kasih makan kita ini? Nah, kalau burung enak, dari dalam keluar disemprot, berjemur,